kilka dni później, odmawiając koronkę do miłosierdzia Bożego, usłyszałam głos Pana, który mówił: muszę ci coś pokazać. Nie lękaj się tego, co zobaczysz. Ujrzałam salę szpitalną. Leżał tam mężczyzna około 50–65 lat. Nie umiem bliżej określić jego wieku z uwagi na chorobę i wyniszczenie. Stały tam różne osoby, niektóre płakały, wszystkie zdawały się obserwować jego agonię. Słyszałam łkanie, mężczyzna wił się z bólu, wiedział, że umiera, męczył się, przeklinał i wołał: dlaczego muszę umrzeć? Jak Bóg może godzić się na moją śmierć? Zróbcie coś, nie chcę umierać. Zaczął miotać się zbuntowany przeciw konieczności śmierci. Łatwo było dostrzec konflikt, cierpienie, brak pokoju. Zdumiewało mnie, że nikt z obecnych nie próbuje przynieść ukojenia tej duszy i nikt się nie modli. W zewnętrznym korytarzu dojrzałam małe patio, na którym kilka osób rozmawiało i śmiało się. Inni palili i pili, całkowicie obojętni na chwilę zmagań, jakie przeżywał umierający obok człowiek. Zachowywali się tak, jakby uczestniczyli w jakimś zwykłym, powszednim zdarzeniu. Wtem ujrzałam nadchodzącą siostrę zakonną. Pan powiedział do mnie: to wysłanniczka mojej matki. Widziałam też Maryję z oddali przyglądającą się tej scenie, ze złożonymi dłońmi, z modlitwą na ustach i łzami płynącymi po twarzy. Obok chorego znajdował się anioł, który z wielkim smutkiem przykładał jedną dłoń do policzka, a drugą trzymał za rękę owego człowieka. Następnie anioł podniósł się i ramionami odpędzał postacie usiłujące podejść do mężczyzny. Miały one dziwne kształty, między innymi głowy zwierząt, jeleni, niedźwiedzi lub koni. Dostrzegałam je z trudem, bo pozostawały w cieniu. Zakonnica weszła do pomieszczenia i zbliżyła się do łóżka. Ujęła dłoń konającego i mówiąc coś podawała mu obrazek. Mężczyzna podniósł rękę w geście odmowy. Zakonnica jeszcze raz podsunęła mu obrazek, jednak resztką swoich sił chory odepchnął jej rękę, odmawiając przyjęcia pomocy. Krzyczał przy tym ze złością. Zakonnica opuściła salę bardzo zasmucona. W korytarzu wyjęła różaniec i zaczęła się modlić. Wywołało to ironiczne uśmiechy na twarzach zebranych, którzy nawet nie podejrzewali, jakie znaczenie może mieć ta modlitwa w tak ważnej chwili. Zachęciła ich do współudziału. Spojrzenia i miny wyrażały jednak odrzucenie. Po kilku minutach ów człowiek skonał i mogłam zobaczyć, jak po oddzieleniu się duszy od ciała wszystkie mroczne postacie rzuciły się, jakby chciały ją rozszarpać. Wyglądały jak drapieżniki, wilki, psy, wyrywające sobie zdobycz. Anioł podszedł do nich i podnosząc dłoń rozkazał: stać, zostawcie go, gdyż najpierw musi pojawić się przed tronem Bożym i zostać osądzony. Stojący wokół zwłok zaczęli płakać rozpaczliwie, niektórzy nawet histerycznie. Zrozumiałam wtedy różnicę między taką śmiercią a odejściem z tej ziemi człowieka pełnego pokoju i nadziei, pokładanej w miłosierdziu Bożym.